Bwira n'abakunzi ba Icubahiro TV, ubabwire bagire subscribe. Sigaye. Subiraho kandi ugire subscribe. Subscribe. Vuga rwose babyumve. Abakunzi ba Icubahiro TV, tubasabye kuri channel yacu mugire subscribe. Mugire subscribe. Mugire na comment. Mugire na comment. Hello bakunzi ba Icubahiro TV, ni sawa? Ni sawa. Umeze neza? Yego. Amakuru yawe? Ni meza. Ndabona uri umuntu wari mukashi, biragenda neza? Ne biragenda neza buke buke, hari igihe duhura n'impambano y'ubusuma hirya no hino. Bigenda gute? Ushobora kubwira abakunzi ukuntu bigenda? Hari igihe nk'umuntu aza kutwesikoroka akatubwira ati ndungikira amafaranga aya kandi ariye, tukaca dutako tukayarungika, tuyarungitse wa tukibaza ni wa wundi, kumbe ni umusuma, tukaca tugenda muri rimikasi hariyo indani, bakaca batubarira ati amahera barayakuyeko ntayariko. Turahura n'ubusuma butandukanye, abantu bakatwiba mu buryo hariya na hariya tutazi n'abaribo. None ivyo bigenda gute mu gihe wamaze kubibona uko? Birashoboka ko amahera yanyu muyagarukana? Bigenda gute? Oya, muri mikashi hariya tubatelefone bakayabonamwo niho tuyagarura, nabo babonye yamaze kuva baba bamaze kuyarotira, aho nta shwa n'imwe tuba dufise yo kugira yo kuyagaruza, kuko ntibaba bayabona, baba bamaze kuyakuramwo. Ariko murunguka muvyo mukora iyo muriko muraronka abakiriya? Iyo waronse abakiriya urunguka, kuko urabona ko turi benshi, uronse abakiriya urunguka, utabaronse kuko umuntu wese afise umugisha wiwe, hari igihe uhura n'abakiriya n'igihe utahura nabo. None tera akamo akandi abandi bigeme birirwa mu nzu bicaye batakora, cyangwa abandi badamu birirwa mu nzu ataco bariko barakora, utera akamo kameze gute kugira ngo nabo nyene bakure amaboko mu mpuzu? Yuko nabo bakura amaboko mu mpuzu bakaraba nk'ibintu bakora, nabo bodandaza amarengarenga, umwe wese afise umugisha wiwe. Murakoze cyane. Ego. Reka tubashimire. Amen. Ni sawa? Sawa. Umeze neza? Ego. Witwa nde? Christophe. Christophe, ubona bigenda neza? Ndashima ko biri kose, sinogaya kwe. Wowe watangiye kudandaza amagi kuva ryari? Haciye imyaka atari mike, haciye nk'imyaka nk'itatu. Imyaka nk'itatu. Urabona bigenda neza? Sinokwidoga kabisa. None ni izihe ntambamyi uhura nazo nk'uko mu Burundi urabona abantu bagushigikira kugushorera, biragenda neza? Biragenda neza kweli, sinokwidoga. Irigi nangahe? Irigi 700. Hama inuze ikaranga nayo? Ikaranga z'500, z'200. None ko umenga watunze gose, watanguye ufise ibi bintu byose? Oya, tangiye ufise dukenya kabisa. Ariko biragenda neza. Ubu ni sawa kabisa, sinokwidoga. None ni kihe kintu wotera intege urundi rwaruka rwirirwa mu rubugu, rwirirwa mu ikarata, rwirirwa ruryamye muhira? Wowe ni kihe kintu wabonye cyakungukiye canke umaze kwishikanako mu gihe utanguye umwuga wawe? Nuko nobona nanje nk'ubu ushobora kuduza agace gato? Nk'ubu nanje nobona nk'ubu nk'abagenzi banje nyene, nkabinjiza nyene mu kazi nyene, nkaraba nawe ko byogenda neza nkuko navyo mbona ubu byagenze neza kabisa. Uririhira inzu? Uririhira inzu. Kandi urisumira? Urisumira. Uriyambika? Ndiyambika kabisa. Ivyo bintu urumva nyene ko bikuryohererewe? Ego. Wow, none wotera akamo urundi rwaruka gute? Narutera yuko nawe umwuga afise nawe akawukora kabisa, nawe nkaraba ko byogenda neza. Reka tugushimire rero. Ego. Shimira n'abakunzi ba Icubahiro TV, ubabwire bagire subscribe. Sigaye. Subiraho kandi ugire subscribe. Subscribe. Muga rwose bavyumve. Abakunzi ba Icubahiro TV, tubasabye kuri channel yacu mugire subscribe. Mugire subscribe. Mugire na comment. Mugire na comment. Ya, turagushimiye cyane. Yego. Nawe uze kuba uwa mbere kuraba kino kiganiro, kizoba gitese. Sawa. Wow. Muri aho? Sawa. Umeze neza? Yego. Witwa nde? Eric. Eric, ndabona uriko urakora imoto, uri umufundi, ubona bikoroheye? Yego. Eh? Yego. Urabona ibikorwa bigenda neza? Ko bara bavuga ngo abafundi nta kigenda, wowe ku bwawe uvyumva gute? Jewe numva ari sawa rwose, kubera ni akazi, umwuga. N'akazi kandi n'umwuga. Ubwiwawe urabona ko ejo canke hirya y'ejo wowe uzoba ikindi kintu? Yego. None wifuza kwama uri umufundi ngaha nyene, canke wifuza kugira ivy'iwawe, canke wifuza kuzoba ikindi kintu mu gihe kanaka? Oya, uno ni umwuga ubu turimo, birashika ejo tukaronka amahera, tugakora ibindi, tuzokora ibindi vyacu, abandi boguma, tuzokora ibindi vyacu bishize. None nakahe kamo wotera nk'abantu badakora? Hariho abantu benshi b'abahungu b'igihugu usanga bicaye mu marigara badakora. Wowe uno munsi wiyumva gute uriko urakora, utariko urasaba, uracoresha, uriko urakora ivy'iwawe? Usaba iki abandi bantu, canke uhanura iki abandi bantu kugira ngo bigende neza? Kubera mbona ubuzima bugoye ubu, kandi amashuri kwiga no utiga mbona ubu byose ari cyo kimwe, kubera ashobora kwiga nturonke akazi. Mu bw'umwuga ni sawa, kubera umwuga imyaka yose urakora. Wowe mwebwe igitoro murakironka coroshe? Oya, igitoro nk'ubu kiragoye, urabona n'imbuga ko humye, nta kazi gahari. Murakoze cyane. Turiko turavugana n'ubufundi. Ubu nawe tugira tuvugane n'umumotari. Ndabona umumotari uri ngaha, ndashaka ndamuvugishe gato. Umumotari, ni sawa? Yego, ni sawa. Umeze neza? Yego. Ndabona wowe uri ku kivi. Ndi ku kivi kweli. Biragenda neza? Yego, biragenda, turashima nyene, atari agatoro nyene kabutugora kuronka. Agatoro karabagora kukabona. None musaba iki igihugu kugira ngo igitoro kiboneke? Bisaba igihugu nyene ko cotuzanira agatoro kugira tuzishaka nka byoroshe, dukore umwuga wacu bitworohera. Tutirukanga guhiga igitoro hariya na hariya. Ariko ndibaza kugira ngo igitoro kibure ntabwo ari igihugu kibitera. Navyo Wowe uvuga ko ari iki? Navyo twomenya biva kubera nyene nibabizi. Abo hejuru. None umusaba iki kugira ngo abo hejuru kugira ngo bagire icyo bakoze? Twabasaba nyene batworohereze, izo turakanka ku masitasiyo n'abadushize dukorera byoroshe, bitworoheye. None ndakubaze kandi kabazo, uri tayari ndakubaza? Mbaza numve aho dushobora kwishyura. None uhora wiyumva gute iyo bakwise motari kandi ufite izina ry'iwawe? Jewe banyise motari biranezera, kubera niko kazi kanje mba nkora. Ni nka kurya uwo tujya gukoresha amamoto ngaha tumwita fundi. Wumva hariho fundi kandi aba afise izina ryiwe, na motari arafise izina ryiwe, mugabo bakamwita motari. Wowe urabiryohererwa? Ndabiryoherwa babimpamagaye. Wumva nyene rifere? Yego, ubu ukahamagara umuntu anyonga bajaji, uvuga ati: "We bajaji", aca yita. Niyo mva ari bajaji, arafise izina ryiwe. Ibaze, ni ukuri ivyo bintu birabiryohera. Si nuko bahamagara tagisi voiture, aca abyitaba. None motari, urumva ko ni kihe kintu mu minsi iri imbere wifuza kuzoba? Jewe? Uvuye mu bumotari, urifuza kuzoguma mu bumotari canke mu bindi bintu? Ibindi bintu tuvuye ku moto, urashobora kubona ahereye ku ikinga naragiye ku moto, bisaba ko navasa nkaja ku muduga rero nawe. Urifuza ko woronka umuduga mu minsi iri imbere? Mbo turagushimiye cyane. Ndabona ko wowe atubwiye ko motari atakibazo yumva ari ikintu na kimwe, iyo ariko baramuhamagara motari nta kibazo. None motari, nta nambamyi uhora ubona iyo ufise umukiriya? Iyo mfise umukiriya? Nta nambamyi zihora zigushikira, ugasanga urashwanye uri kumwe n'umukiriya, ugasanga nimumvikanye bivanye n'ikintu kanaka, ashobora kukubwira ati ntwara aha, ugasanga wavyibagiye cyangwa uyu umutwaye ahantu atariho? Nta nambamyi zihora zigushikira? Rero ntambamyi, gusa twebwe ntambamyi dufise nibarabara nibyo gufatwa amamoto, badufatira amamoto nyene rimwe rimwe, abapolisi nyene ukabona baragucakiye. Ariko muba mwarengeje amasaha? Oya, natabarengeje amasaha, ntawe uzi impamvu baba baje kwataka mw'ibarabara nyene. Kubera muba mwarengeje, barabahaye ikiringo cy'aho mushobora kugeza? Yego, ntushobora kurenza ico kiringo nyene. Umva rero baba. Uhagiye urumva uca ufatwa. Urumva baba bagufashe kubera warengeje amasaha? Oya, si kubera amasaha, ntituzi impamvu badufata no ku murango. Umukwabo uratera ugasanga baragufashe. None nikihe usaba kugira ngo ibyo byose bihinduke? Twe dusaba ko botworohereza nyine twikorera umwuga wacu. Urabona ko badukuye niyo twakorera, umuntu akabandanya umwuga wiwe byoroshe, abapolisi bakaza barabuza kudufata nyine. Ariko ndabona mukora, abamotari baguma bakora, hari ikibazo gihari? Nyine dukora twiyiba nyine kugene nk'abasuma nyine, aho babonye nyine urababise, urabakwepa, abagira ntibagufate kugira ngo twaje dutahane neza bikoroheye. Reka tugushimire cyane, motari. Ndibaza je nze ndaguhamagara motari, nta kibazo? Nta ngorane, mpamagaye motari, niko kazi kacu. Ndagushimiye cyane kuba urashobora kuramutsa abakunzi ba Icubahiro TV, unababwire bagire subscribe kuri channel yacu kugira ngo babandanye bakurikirana ibiganiro byacu kugira ngo bigende Je ndabaramukije kweri, baje kudutemberera nyine ngaha muri karitsiye yacu. Yego, baragize neza. Kandi n'ibikorwa n'ibikorwa byacu bibandanye n'abantu bamenye ibintu dukora. Kandi n'ibikorwa byanyu bizobandanya bikurikiranwa. Nta ngorane kweri, muba mudufashije nyine. Murakoze cyane, reka tubashimire.